Assalamualaikum, selamat datang di channel Bieng Hai. Apa kabar semuanya? Kali ini saya nggak masak ya, tetapi mau berbagi video bagaimana cara mendapatkan obat batuk alami dari tumbuhan. Ini sudah terbukti manjur, sudah saya gunakan bersama keluarga selama bertahun-tahun. Tonton terus videonya, jangan lupa kasih dukung dengan cara subscribe, kasih like, dan juga tinggalkan komen. Oh ya, boleh di share kok videonya juga. Kalau di tempat saya namanya tuak ya, tuak hanggasa, tapi ini bukan arak. Saya pakai plastik, lalu ada tali rapia seperti ini. Dan ini dia pohon hanggasa. Boleh juga sebenarnya pakai pohon kapol atau kapulaga, tapi lebih manjur yang hanggasa seperti ini. Bisa ditanam ya di halaman. Nah, selain itu kita juga butuh batu untuk pemberat. Pertama, kita pilih batang yang tidak terlalu tua, juga tidak terlalu muda. Ini usahakan ngambilnya itu di sore hari ya, jadi kita nanti akan tunggu semalaman dan besok pagi itu baru diambil air tuaknya. Setelah memilih batang yang bagus, kita buang daun lalu potong ujung daun sekitar 1 meter ya, dibuang yang paling ujungnya. Lalu kita pasangkan plastik di ujung untuk menampung air tuak. Diikat menggunakan tali rapia yang panjang. Nah, setelah kuat ikatannya, kita tarik ke bawah sampai batangnya itu melengkung, sehingga nanti netesnya itu mudah, airnya yang tertampung banyak. Untuk ujung rapia yang satunya lagi kita tali ke pemberat batu untuk menahan batang tetap di posisi selama semalam. Volume air yang tertampung biasanya tergantung musim. Kalau sedang musim kemarau, dapatnya itu pasti sedikit. Nah, posisi batangnya itu harus seperti ini, semakin miring semakin bagus, air yang mengalir juga banyak. Nah, ini keesokan paginya batangnya patah. Untuk dosis minumnya tidak ada aturan yang tertulis, hanya empiris ya, bersifat pengalaman bertahun-tahun turun-temurun. Selama tidak dikonsumsi secara terus-menerus dan berlebihan, sebenarnya ini cukup aman. Nah, ini airnya sudah dapat, kita lepaskan talinya, lalu kita tuangkan ke dalam gelas. Ini rasanya tawar dengan aroma yang samar dari pohon hanggasa, segar sekali. Sewaktu anak saya masih balita, kalau batuk ya obatnya seperti ini. Mudah dicampur dengan air putih biasa atau diminum langsung juga, dia tidak akan sadar kalau sedang minum obat. Kalau pengalaman saya untuk balita, cukup minum 1 sendok makan dan itu tidak perlu berkali-kali minum lagi ya. Sekali 2 kali juga sudah sembuh biasanya. Semoga videonya bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.